Baco usolli san, usolli magrib. Usolli magrib. Mana lah irama lagi itu tu? Usolli magribi lah. Irama rancak, tapi salah bacanya. Usolli magribi, usolli fardal. Usolli fardal magribi salasa. Hei, jan takah preman lo. Preman sumbayang, usolli fardal magribi salasa Rabu Kamis Jumat Sabtu. Allahu Akbar. Sakali sumbayang dulu. Kok ganti ni nak Salasa, Rabu, Kamis. Contoh lah. Kok kanai ko? Elok, elok. Nah, itu harus baca ya. Nah, usolli. Usolli. Tahu lah. Banyak kali ya, bro. Gagal apa? Hei. Nah, usolli. Usolli magribi. Pulang pokoknya, pulang pokoknya. Usolli magrib dah malu gitu abang lah. Usolli magrib dah pede tu. Lah kacau gitu Tuhan. Ayo, mana ke kita di gunung tu, kak? Bapak tu di pondok di gunung tu. Usolli magrib ke, bro. Eh, pardon, pardon. Oh, jangan, jangan ya. Usolli. Usolli fardal magribi. Salasa. Rabu, Kamis. Bilang kan? Salasa. Salasa. Yo, tahu lah. Bilang kan? Salasa rakaatin. Salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman. Apo ni, Bang? Sudah adaan makmuman lo. Adaan tu surang sumbayang. Makmum bajamaah. Kalau imam, imam awak. Ah, ini, Bang. Bisa sampai ke mana ni? Bisa, Bang. Ah, ka sana sampai saya. Dia pandai bagi ustaz awak. Wah, iya, iya, urang pasal dia, ya. Ya, Pak Ari kalah, kan? Kasuan tak? Cubo liek bini kau, cubo liek, oi. Oi. Ai. Bakal lah. Ah, cubo jadi ustaz, buat lagi sanang ati ye. Cubo jadi preman, kena iya, kena cubo ni, bang. Ah, elok usolli fardal magribi, salasa rakaatin, mustaqbilal kiblati makmuman. Usolli fardal magribi. Bukan kau. Ai, nan kaya, kaya lalu, kau lamo lah. Iyo, jatuh ya, nak buat limited. Berarah lah, kau pondok lah. Pondok. Ha. Usolli fardal magribi. Rokaat. Matilah kita. Masuak ka ateh, basuolah. Masuak ka pintu Sidratul Muntaha, surang Nabi deh. Naiak Nabi surang, apo kalimat pertama kali diucap oleh Rasul? Kalimatnyo yang acok kito baco dalam sumbayang. Apo kato Nabi? Ah, lah, kurang sampai. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu ucapan Muhammad dengan Allah bercakap di atas Lauhil Mahfuz. Mangeceklah Muhammad, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala pujian, segala keberkahan kupulangkan kepada Engkau, wahai Zat Mujibal Wujud. Apo jawaban Allah? Sudah tahiyatul boleh? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aku sambut salammu, wahai nabiku. Aku berkati engkau, wahai nabiku. Manangih Muhammad. Baa kok manangih Muhammad? Ado tahu? Kau sambut salam engkau, wahai nabiku, engkau akan berkah, engkau akan selamat dunia akhirat. Manangih Rasul. Baa kok manangihnyo? Ado yang tahu? Ah, manangih Nabi bukan manangih dek ibo hati ndak, tapi mangana umat di balakang. Begitu cintanya Nabi kepada awak. Manangih Nabi Muhammad, doh sanang ati ang doh angkau dek salamaik Muhammad. Sanang Allah. Engkau lah aku puja Muhammad, apakah tidak sanang hati juga? Sanang ya Allah. Tapi baa kok basadiah, Bako ndak gembira doh. Ndo itu nan bakana Muhammad. Kok Allah. Kalau ambo iyolah ko salamaik beko. Nan bakana adolah umatku. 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 Sia tu? Awak. Bayangkan sayang Nabi ka awak. Dikanai untuang nasib awak. Lai panah kito mangana untuang nasib Nabi? Lai? Baa caro mangana untuang nasib Nabi? Baa caro, eh? Ah, tengok. Kalau nak ngaji tu, berselawat kepada Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Baca. Sallallahu. Baca. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Hanya dengan mengucapkan selawat kepada Nabi, Nabi akan bantu kita. Nabi akan berikan syafaatnya kepada Allah di yaumil akhirat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi, baa caro mambuek angkau lah, wahai Muhammad? Takanalah di Allah. Oh, umatnyo takana dinyo. Langsuang Allah sambuik. Apo jawabannyo? Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Apo artinyo? Keselamatan atas hamba-hambaku yang soleh-solehah. Awak ti urang, iyo tu. Iyo tu. Ah, diselamatkan Muhammad, awak maminta kepada Allah, awak minta diselamatkan. Bara juo sayang tu. Kalau ndak ado assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin tu, ndak sah sumbayang kito tu. Iyo tu. Lain baco tahiyatul. Attahiyatul barakatuh salawatullah. Assalamualaikum ya Nabi wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Lain. Ditinggalnyo assalamu alaina nyo. Buliah? Batal sumbayang awak. Kenapa? Itu ucapan Allah dan Muhammad. Paham? Barulah sanang hati Muhammad, senyum Muhammad. Ketika Muhammad senyum, dunia ini cerah. Tarang baliak bumi tu. Akhirnya, apa kata Muhammad? Barulah Muhammad mengakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Aku bersaksi, tiada Tuhan selain Allah. Wa anna Muhammad Rasulullah. Dan saya Muhammad utusan Allah. Barulah ambo Rasul menyaksi. Bayangkan tu, ndak ambo Rasul menyaksikan Allah tu sebagai Tuhan doh, sabalun awak disalamatkannyo. Bara sayang Nabi ka awak tu. Lai sayang awak ka laki awak? Indak. Nan manjawab laki-laki yo. Lai sayang awak ka bini awak? Ah, manjawab padusi baa awak. Baliak sambah sajo. Lai panah baambiak nasi makan? Ah, manjawab laki-laki. Ayo, laki-laki manjawab. Lai babalian baju baru? Ha, ha, saparuah lai, saparuah indak. Luar biasa. Beko buah amalan beko. Pertama kali masuk surga dari golongan perempuan namanya Fatimah Az-Zahra, anak kanduang dari Nabi Muhammad. Namun, ado satu orang perempuan labiah dahulunyo ditikungnyo Fatimah. Dulu masuk sarugo, perempuannya mengamalkan, nanti saya sebutkan. Lai masuk sarugo? Lai masuk sarugo? Lai ambo masuk sarugo kini? Ah, gagu sajo tu, ah. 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 Kau nak makan, ambiak tu dalam mejik je. Ah, tu pasal apak tu, ah. Kau nak makan, jo ambiak, nak tahu pintu rumah, kan? Ambiak mejik tu. Ambiak mejik tu, ah. Masak, ya. Lai tak itu? Lai, lai. Yo lamak, yo lai, lo raso, yo. Raso ada manis-manisnya. Alah. Masuk iklan saketek. Oh, Ustaz itu baru iko deh. Masuk iklan tu, dikata dia orang Jakarta. Nah, tapi sabalum ka Jakarta, tampuah dulu Maligi, tampuah dulu Sabilang, tampuah dulu Sikabau. Iyo tu. Tampuah liter T, liter T, liter T. Ah, liter T. Nah, Amalan masuak sarugo, beko sampaian beko ka padu kursi. Tarakhir beko tu. Lah, mangeceklah. Apo tugas aku, wahai Allahu Rabbi? Apo mukasuik ko, baa ko bapanggia ambo kamari? Baa ko undang Ustaz Ganteng kamari? Apo? Iri, bilang, Bos. Papale, papale. Iri tu nyo ganteng. Oh. Panjang puncak. Nah. Apo tujuan aku datang kamari, wahai Rasul? Eh, wahai Allah. Muhammad, engkau akan kuberikan amanah. Engkau akan kuberikan perintah untuk melaksanakan salat fardu 50 rakaat. Jan bagarah 50 rakaat. Pulanglah. Baliak ka bawah, di pintu langik Ibrahim, salamaik. Lanjut ka bawah, tibo di pintu langik kaanam, batanyo Musa, "Muhammad, apo nan disuruah Allah kapado engkau?" "Ambo diperintahkan kepada umat-umat untuk beribadah 50 rakaat." Apo kecek Musa? "Alah teh, Muhammad." Masuak awak, wah. "Alah teh, Muhammad. Jan sosok gaya, Muhammad. Umat ambo nan gadang, umat ambo nan kuaik, katiko berang Nabi Musa capiak baju, eh." Awak pernah berang capiak baju? Berang Musa kalua sadu bokong, katiak kalua deh, wah. Kalau berang bara kuaik itu. Engkau, Muhammad, lah umat engkau pendek, itam, kalek, gapuak, iduik. Pendek, pesek, itam, bulek, pesek. Ndak ka talok doh, Muhammad. Tu baa lai, Bang? Aja lah, Bang. Pai ka ateh baliak. Minta kekurangan. Oh, minta nego. Bisa ongkir gratis. Tuh, Traveloka, gratis nego. Wah. Pai ka ateh baliak. Pailah ka ateh Muhammad. Suak ka ateh, Muhammad, eh Allah. Ambo raso Allah, ndak ka talok di umat ambo doh. Umat ambo itam-itam. Umat ambo karajo ka lauik. Umat ambo karajo baladang. Padang pakai baladang, pagi pai pulang sore. Ndak takaja sumbayang dek tu doh. Alhamdulillah, ambo tembak dek ambo, ha. 3 juta 200, alhamdulillah. Ado datang baliak. Sampai dulu tambah punya. Terima kasih. Ha, itu barakat. Ha, lanjut. Mau datang lo dari Allah. Umat mu palasek, umat mu palalo, pandingin, manggigil saketek dah. Oh, gitu, subuh lo. Balik lah suai. Akhirnya apa? Mintalah kekurangan. Ado hikayat yang lamah, sambilan kali bulak baliak. Hikayat yang kuaik, sakali sajo. Sambilan kali bulak baliak, limo, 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 limo. Akhirnyo tingga limo. Nan awak karajo kini bara wakatu? Limo wakatu. Lai bakarajo limo wakatu? Insya Allah. Nah, limo wakatu ko lah dibawo pulang. Ah, tibo di bawah, sadonyo baliak arah baliak. Muhammad lah pai ka langik katujuah. Wahai urang Quraisy, Muhammad lah pai manjampai ibadah urang Quraisy, kumpul sado, eh. Apo kecek Quraisy? Tele, ya. Dari Makkah ka Madinah ajo urang manampuah babulan-bulan, iko sapatigo malamnyo tele, ya, baliak ka kapia baliak. Ndo lai namo aku, yo. Bodoh angko, angko ni sihir di Muhammad, malu lapeh urang ka Makkah Madinah, lapeh lo ka ateh langik katujuah, dalam satigo malamnyo. Ndo masuak aka, masuak baliak. Tibo ketika ditanya Abu Bakar, "Bakar, napa mainannyo lo sahabat? Bakar, apakah angkau percaya dengan Isra'nya Nabi?" Apo kecek Bakar? "Kalau lah Muhammad nan mangecek, ambo picayo." Langsuang dapek gelar Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq. Dek Siddiq tu artinya benar. Orang yang pertama kali membenarkan Isra Mi'raj adalah Abu Bakar Siddiq. Banyak sahabat yang baliak arah. Kenapa? Tele je. Ka masuak aka. Tu langik katujuah ka simpang ampek ni 5 jam. Kalau bubui. Kok lapeh ka langik? Ndak sampai doh, 50 jam bagai doh. Sapatigo malam. Luar biasa. Itulah kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dicerna dengan awak, ndak bisa doh. Pulanglah ka bawah, Mangajolah sumbayang limo wakatu. Iko intisari dalam Isra Mi'raj, ibadah sumbayang. Nan awak sado lai sumbayang? Lai pakai ajuan syarat, tagak dan suruah, yo? Lai? Alhamdulillah, kini kito pecah hikmah dalam mau Isra Mi'raj itu tadi. Isra Mi'raj, intisarinya adalah melaksanakan solat fardu. Kalau alun kito laksanakan lah, berarti kito gagal tahun kini pahalo Isra Mi'raj. Apo intisarinyo? Melaksanakan ibadah solat. Nabi Muhammad sumbayang, Isa sumbayang, Musa sumbayang, seluruh nabi sumbayang menurut kepercayaan masing-masing, menurut ibadah masing-masing. Pertanyaan pertama, usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati, itu apo namonyo? Salah. Wah, ko kaji tu nah. Ko baru masuak ko, ko intermezzo buliah lah. Baru masuak. Alun tu tadi masih, apo, cuplikan baru tu ah. Ko baru masuak. Usalli fardal maghribi, apo namo itu? Balakang, balakang tanyo sampai ko balakang ko lah paham tu. Nan di balakang nun. Apo namo itu? Salli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati, lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Apo namo itu? Salah. Ndak niat tu. Ko ka dibawa pulang. Bungkuihan. Lai baso, eh? Bungkuihan pulang. Usolli fardal maghribi itu ndak niat tu doh. Alun baniaik tu leh. Alun baniaik tu leh. Salah sumbayang kito, batal sumbayang kito. Apo tu, Ustaz? Itu cuma lapas niat. Lapas saja. Alun niat tu lah, niat tu di dalam hati. Baca, Ustaz, katiko kito mambaco usolli fardal maghribi, hati kito bakato, "Sengaja aku solat magrib." Baca, Ustaz. Bacontohan. Mana ko? Kuah, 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 dia pakai jubah, kuah. Aku keturunan pondok, eh, ko. Ah, sia namo? Imsan. Imsak. Imsan. Imsak manahan ko. Imsan. Panggilan? Imsan. Imsan, panggil Imsan lo. Imsan, panggil Imsan. Rancak namonyo. Lo ndak tahu, ah. Soalnya dua alih je sarukan bae. Ah, baco usolli Imsan, usolli magrib. Usolli magrib. Eh! Usolli magrib. Malu lah irama lagi itu tu. Usolli magribi lah. Irama rancak, tapi salah bacanya. Usolli magribi, usolli fardal. Usolli fardal magribi salasa. Hei, jan takah preman lo. Preman sumbayang, usolli fardal magribi salasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Allahu Akbar. Sakali sumbayang ni. Kok tadi ni nak Salasa, Rabu, Kamis. Contoh yo. Kok kanai ko? Elok, elok. Nah, itu harus baca yo. Nah, usolli. Usolli. Tahu lah. Makan dia, bro. Gagal apa? Hei. Nah, usolli. Usolli magribi. Pulang pokoknya, pulang pokoknya. Usolli magrib lah malu gitu abang lah. Usolli magrib dah pede tu. Lah kacau gitu Tuhan. Ayo, mana ke kita di gunung gitu, kak. Bapak tu di pondok di gunung lah. Usolli magrib ni kayak apa? Eh, pardon, pardon. Oh, jangan ya. Usolli. Usolli fardal magribi. Ah. Salasa. Rabu, Kamis. Ini langkah. Salasa. Salasa. Yo, tahu lah. Ini langkah. Salasa rakaatin. Salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman. Apo ni, Pak? Sudah adaan makmuman lo. Adaan tu surang sumbayang. Makmum bajamaah. Kalau awak, wah, ya, iya, urang pasal duit, ya. Ya, Pak Ari galak, kan? Kasuan tak? Cubo liek kini ko, cubo liek, oi. Oi. Ai. Pakai lah. Ah, cubo jadi ustaz, wah, Ari sanang ati, ye. Cubo jadi preman, kena iya, kena pun bang. Ah. Elok usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman. Sholli fardol maghribi. Bocah kau, eh. Ai, nak kaya, kaya lalu, kau lamo lah. Iyo, jatuh, ya.